Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Wa qala an-Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ujar Nabi, hadis nang ke-1651 kah? Ha. Ujar Nabi, "Amlik yadaka." Kuasai ulihmu, yadaka, akan tangan kamu. Maksud dikuasai tangan, artinya kita tuh menguasai tangan. Jangan sampai, artinya tangan ini harus di bawah kendali kita. Jangan sampai gawian-gawian tangan ini di luar kendali kita, sehingga tangan ini menggawi perkara-perkara yang cagaran mamudaratakan kita, seperti menampar urang, seperti maambil barang urang, mencuntan. Nah, itu ngarannya tangan tuh di luar kendali kita ngarannya. Dikit-dikit tampar kah, ya Allah, nampar urang, maanu urang. Kaya katuju manggayai kawan tuh, manjujung kawan, manapa-napa, mangibit-ngibit kawan. Nah, katuju bagaya, tu ngarannya tangannya nitu di luar kendali inya, mamudaratakan inya ngarannya nitu. Mamudaratakan inya. Amlik alaika lisanak, kendalikan ulihmu atas kamu, kendalikan ulih kamu, alaika, atas diri kamu, lisanak, lidah kamu. Nah, lidah pun harus kita kendaliakan jua. Jangan sampai gara-gara lidah badan binasa. Gara-gara pamuntungan awak sangsara. Gitu. Gara-gara muntung haja babunuhan, bakalahian. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Amlik alaika lisanaka," kuasai atas kamu lidah kamu. "Wal yasa'ka baituka," hendaklah maluasi akan kamu, baituka, ulih rumah kamu. Bila rumah tu terasa luas, kita betah di dalamnya, awit di dalamnya. Bila rumah itu terasa luas, kita kada tapi handak bejalanan. Pesantren nih, bila terasa luas aja pesantren, nya kulir handak keluar-luar. Nah, urang nang merasa sempit itulah lalu handak keluar tarus pada pesantren, handak beizin tarus, kada diizinakan karasinya. Tah malam keluar haja inya. Karena pesantren terasa sempit. Wabki ala khati'atika, menangislah kamu atas kesalahan kamu. Suah lah kita tangah malam menangis karena banyak dosa. Bila kita menggenang dosa lalu kita bauraian air mata, suah lah nitu. Padahal Allah Ta'ala senang banar tu. Allah Ta'ala cinta banar hamba-hamba nang bila menggenang dosa menangis, bila kaganangan dosa tetangis. Allah Ta'ala senang banar nitu. Cinta lawan urang-urang nang nitu, cinta. Suah lah. Nah, suah lah ikam minta waktu tangah malam kah, di saat menyaurangan, imbah tahajud, merenung kesalahan saurang, dosa-dosa saurang nih, baik lawan Allah, baik lawan makhluk, Nang kaya lawan kuitan tu nah kan. Kaganangan dusa kaya apa seorang memintari kuitan. Memintari kuitan pang ngarannya, harga kitab misalnya 20.000, padahakannya 50.000. Nah, memintari kuitan ngarannya. Nang jaga sagija kuitan sagan bayar ini bayar itu, lanjaakannya man mendustai kuitan ngarannya. Pikirakan itu menangis, sekarang sadar, sekarang sudah semakin lawas mengaji, semakin sadar, semakin bebaik diri. Nah, jadi bila kaganangan dosa-dosa bahari menangis, Allah Ta'ala senang, cinta lawan hamba-hamba kaya itu. Ujar Nabi, wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, amlikul ajina. Amliku, perbagusi ulih kalian. Di sini bermakna ajidu. Amliku bermakna ajidu. Amliku, perbagusi ulih kalian. Al-ajina, akan adunan. Sekira nyaman adunan itu. Nya orang di Arab makan roti lah. Jadi adunan roti itu dibagusi, dilembuti, dibagusi kaya apa? Sekira adunan tu bagus, sekira jadinya bagus. Bila adunan tu bagus, jadi rotinya pun bagus jua. Jadi menggugah selera ngarannya. Amliku, perbagusi ulih kalian al-ajina akan adunan, adunan roti. Fa innahu, maka bahwasanya membagusi adunan itu a'zamu, lebih besar, lil barakah, bagi keberkahannya. A'zam, lebih besar, lebih besar, lil barakah, bagi keberkahannya. Makanan tu kada sia-sia, orang katujuan memakan, orang senang memakan, bertambah berkah, ganal berkahnya. Kaya nini nah, pas nini madahi baras apa nang terbaik dipilihakan nini. Terbagus, talarang harganya berapa ratus ribu kah talarang pada nang sarajin. Nah, aku jua ai mano, jaku dinyamani barasnya. Biar larang, kada apa-apa. Nang panting buhan ikam senang, berkah, jangan di baras tu jangan, nasi tu jangan sampai tabuang-buang. Ada berkah kaina. Dinyaman sama nih perbagusi adunan. Lalu jadi roti, bila rotinya nyaman, lembut, jadi nang memakan pun artinya senang, jadi capat kanyang. Lawan bila berkah tu, bila parut sudah kanyang, ngaran makanannya berkah, inya rajin kena baibadat, menuntut ilmu, bawirid, baamalan. Itu. Baras diharati barasnya ini, dibagusi barasnya. Pada nang sebelum-sebelumnya tuh. Saya kira jangan, baras tu jangan dibuang-buang, diapiki. Bila ada barasnya aja, bila ada nasi tambah kada apa-apa. Sakali nukar baras tu parak 2.500.000, 2.300.000 berapa kan, nah, saminggu kada sampai, buhan ikam ni gancang jua makan. Nah, datang baras, datang baras tu. Sebenarnya nang kaya nang 300.000 aja sebulan makan tiga kali sehari. Ikam cari haja, cari haja, ikam hidup, ikam saurang haja gin hidup di luaran, mayulah 10.000 sehari. Nah, di warung nasi haja, warung nasi haja wahini 10.000 sakali hadap. Ada nang 15.000 di Paringin nih. Nah, 15.000 di Paringin nih. Ada. Ada nang, ya, tuh nang 10.000 tuh paling murah, nasi bungkus tuh 10.000, ya kalo. Di Parigi ini 10.000 nasi bungkus saja. Itu untuk iwak haja buhan ikam nih sajuta sahari labih. Nah, nukar paman iwak kan sagan makan siang nih tuh 300, 400, ada sampai 500. Jadi diapiki ai, maksudku tuh jangan tabuang-buang, ayuha, artinya buhan ikam tuh, artinya makan bukan menyuruh buhan ikam baarit makan, jangan makanan lagi, kada. Aku senang haja asal jangan dibuang-buang. Jangan tabuang-buang nasi. Duit nitu duit. Cari haja ikam nang 300.000 sabulan nitu tuh. Ya. Balum gajih tukang masak. Nah, gajih nang tukang ulahakan iwak, gangan, ayo. Mana mayu mun kada majelis manutupinya selama nang ini? Majelis tu pang. Bila ada percaya, coba hitung-hitung saurang. Tapi mang timbal baliknya buhan ikam gotong royong bila ada majelis an jua. Jadi kada, aku ni senang haja, senang haja. Nang penting jangan ada tabuang-buang, jangan, itu rezeki nitu, rezeki. Aku rancak ka belakang tu nah, kontrol-kontrol kalau ada nasi nang rancak bila nang anu kututupiakan. Tapi aku bila pas melihat ka bawah ka nang parak kulam situ ada nasi bahamburan, asa sakit hati aku. Ka kulam nitu tuh. Kaina bila iwaknya ganal-ganal, kaina bila ikam kada habis. Bila iwaknya tuh memang kawa, iwaknya tuh memang kawa diberi makani nasi, kada salah. Tapi amun jagar iwaknya ni kada kawa makan nasi, jangan jua dibuat ka kulam nasi. Nang penting itu tadi bersyukur, bersyukur, lalu jangan disia-siaakan nikmat nang ada nitu. Umana'ul muslimin ala salatihim wa suhurihim al-muadzinun. Umana'ul muslimin, kepercayaan urang-urang muslimin. Umana, yang dipercaya, yang diamanahi. Bila ikam anu, umana'ul muslimin, yang diamanahi, yang dipercayai kaum muslimin, ala salatihim, atas sembahyang mereka, maksudnya atas waktu sembahyang, wa suhurihim, dan waktu imsak. Bila udah paham, suhur tu waktu sahur tu imsak. Siapa? Al-muadzinun, urang-urang azan. Tukang-tukang azan. Bilal. Nah, itu jadi kaum muslimin ni baamanah banar sudah kepada tukang-tukang azan. Sudah kah masuk tu sembahyang? Balum lagi jah, di langgar balum azan lagi. Nah, jadi tukang azan nitu mesti amanah, mesti dipercaya. Tukang azan tu mesti dipercaya. Tukang azan nitu tu mesti amanah, jangan khianat. Aku hanya di rumah nah tukang azan aja lagi. Bila azan, masuk waktu sembahyang. Bila azan, masuk waktu sembahyang. Nah, itu percaya banar aku. Kan bubuhan tukang azan nih. Seandainya tukang azan ni bakhianat, misalnya Tukang adzan ni misalnya 5 menit lagi hanyar masuk waktu asar, adzannya bedahulu, mana tahu kita, ayo. Adzannya bedahulu, tahulah kita. Nah, jadi harus amanah tu pang tukang adzan nih, bujur-bujur lihati jam berapa masuk waktu sembahyang. Amun sembahyang misalnya, oh, tasalah, ternyata belum masuk waktu, maka sudah sembahyangan, nyaman haja bahasanya, nyaman haja bahasanya. Tapi ketika bulan puasa, ayo, bulan puasa, kaya apa bulan puasa? Nah, urang hadang-hadang buka puasa di rumah. Hadang-hadang nang dipercaya urang siapa? Tukang adzan. Kan begitu artinya ada urang adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Napa habar urang nang di rumah bulan puasa tuh? Makanan. Makanan urang daripada percayanya lawan tukang adzan. Paribasanya didustahinya haja gin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Artinya, kan, artinya timbul betakbirnya. Kan? Siapa nang anunya? Nang bertanggung jawab nitu tukang adzan. Tukang adzan. Nah, jadi tukang adzan ini harus umana lah, dipercaya orangnya. Jangan pangaramput, jangan nang katuju nang memprank. Nah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sakalinya timbul kada jadi, balum masuk waktu lagi jar. Maka urang sembahyang, urang makanan sudah sian. Nang maras nitu tu, nang maras tu imsak. Kan urang sudah, urang ni bangun guring, malihati jam kada, nang apa kada, urang handak makan besahur. Sakalinya azan, nah, marasnya urang handak baimsak, handak makan sahur katia sudah urang azan. Paksa urang puasa salajur, marasnya. Puasa salajur, ya, bahari tu ada urang, bahari tu ada urang tamimpi, tamimpi mulut tangannya ni nah manutupi muntung urang, manutupi kemaluan urang. Tangannya nih, tangannya nih manutupi muntung urang, manutupi kemaluan urang. Nah, tutupinya nah, tutupinya nah. Jadi napa takwilnya? Datang ai anu Imam Ibnu Sirin nang malam tadi, Imam Ibnu Sirin nang ahli takwil mimpi. Jar Imam Ibnu Sirin, ikam nang ini katuju banar azan di luar waktu. Kan itu haja takwilnya. Kanapa ikam katuju azan di luar waktu? Kanapa mati tak, kanapa mimpinya nang kaya itu? Ikam ni azan di luar waktu, jar Imam Ibnu Sirin. Lalu dimimpiakan Tuhan ikam nang kaya itu. Tuhan handak managur ikam, dimimpiakan nang kaya itu. Napa kaitannya azan di luar waktu lawan menutupi muntung urang, menutupi pakakas urang? Nah, karena dengan sebab azan di luar waktu, artinya azan ni belum masuk waktu lagi azan nih. Belum masuk waktu azan, itu ikam manutupi muntung urang. Urang handak besahur, urang handak makan besahur kada kawa karena ikam azan, sangkaan sudah terlambat. Urang bangun guring handak besahur, ikam azan, kada jadi urang besahur, manutupi muntung urang ngarannya. Kenapa muntung, napa tangan sebelah manutupi kemaluan urang? Ai, urang handak anu lawan bini urang. Tampuluh saut waktu lagi nah jar. Ai, bulan puasa kawa haja kalu malam. Tapi karena ikam azan, kada jadi urang, baarit pulang seharian. Nah, gitu. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، أمنع الصفوف من الشيطان الصف الأول. Paling kokoh saf, daripada syaitan, paling terlindungi saf daripada syaitan, paling terjaga saf dari syaitan, as-safful awwalu, saf pertama. Artinya tuh paling kokoh, paling terjaga, paling terlindungi. Paling terlindungi saf sembahyang dari syaitan adalah saf pertama, adalah saf pertama. Jadi karena itu saf pertama itu, jar Nabi, seandainya kalian mengetahui fadilat di saf pertama, lalu kada kawa kada kecuali baundi, baarisan, pasti baarisan. Nah, hari ini siapa nang cagaran sembahyang di saf pertama? Asing-asingnya tuh handak tuh. Nah, bakuncang, bakuncang baarisan. Nah, jadi itu tuh cakanya dilihatakan Tuhan fadilat saf pertama itu. Fadilat saf pertama dilihatakan Tuhan. Tapi kada dilihatakan pang. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Aminu, baaminlah kalian, idza quri'a, apabila telah dibaca, ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Apa? Amin. Itu disuruh Nabi. Baaminlah kalian apabila telah dibaca ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Nah, itu perintah Nabi itu. Kemudian amirani walaisa bi amiraini. Jadi disyukuri lah makanan, jangan sampai tabuang-buang, mubazir. Innal mubadzirin kanu ikhwana syayatin. Urang mubazir tu kawan lawan hantu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Wa thalithuha, yang ketiga daripada rukun Islam, an tu'mina, bahwa engkau beriman, bi kutubihi, dengan kitab-kitab Allah. Ma'nal imani bil kutub, bermula pengertian beriman dengan kitab, at-tasdiqu, membenarkan, bi annaha, dengan bahwasanya kitab-kitab itu, kalamullahi, kalam Allah, al-munazzalu, yang diturunkan, ala rusulihi, atas utusan-utusan Allah, alaihimus salatu wassalam. Wa kullu ma tadammanathu haqqun, seluruh apa yang mengandung kitab akan itu, wa kullu ma, seluruh sesuatu, wa kullu ma, bermula seluruh sesuatu, tadammanat, yang mengandung kitab-kitab, hu akan itu ma, haqqun, bujur. Kita mesti imani. Nah, tapi amun Quran itu jelas sudah terjaga, terjaga isinya sampai hari kiamat, sampai diangkat. Adapun kitab-kitab selain Quran itu karena kadada jaminan terjaga, maka wahini kitab-kitab nang ada wayahini kaya Injil, Taurat, Zabur sudah dirubah-rubah oleh kaum Yahudi. Wa nuzuluha, wa nuzuluha, dan bermula turunnya kitab, kanat, bi an itu tuh di anu, dicurit, digarisi kah? Itu karena bi an tuh kan ada bi an kah? Ada, kadada. Oh, pas saja tanya ada catatan. Wa nuzuluha, bermula turunnya kitab, kanat, adalah kitab itu, maktubatan, tertulis, alal alwah, atas kepingan-kepingan, atas lembaran-lembaran, kaya Taurat itu dari lembaran mutiara, nah, mun di kaya papan bakaping, tapi dari anu, dari mutiara, dari intan, nah, turun langsung kepada Nabi Musa. Nah, kaya langsung kaya itu tuh. Kat Taurati, seperti Taurat. Mau di bakaping turun, ibarat papan tuh, papan bakaping diturunakan batulisan ayat-ayat Taurat. Au masmu'atan, atau didengar, minas sam'i, daripada pendengaran, bil musyahadati, dengan musyahadah, memandang. Kama fi lailatil mi'raj, sebagaimana di malam Mi'raj Nabi melihat Allah dan Nabi mendengar kalam Allah. Au min wara'i hijabin, atau dari belakang hijab, sekadar mendengar haja tapi kada melihat Allah. Kama waqa'a li Musa, sebagaimana terjadi bagi Nabi Musa, fitur, di gunung Tursina. Au min malakin musyahadin, atau mendengar dari malakin, min malakin, daripada malaikat, musyahadin, nang bisa dilihat, nang bisa disaksikan malaikat. Nah, nang bisa disaksikan. Bubuhan Nabi itu nah melihat malaikat menyampaikan wahyu. Siapa malaikat, siapa? Malaikat Jibril. Kama ruwiya, sebagaimana diriwayatkan, annal yahuda, bahwasanya Yahudi, qalu, mereka berkata, li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bagi Nabi, ala tukallimullah, apa tidakkah engkau memandiri Allah, wa tanzura ilaih, memandang engkau kepada Allah, in kunta nabiyya, jika engkau bujur-bujur nabi. Ujar Yahudi ni manu Nabi kita. Kama kallamahu Musa, sebagaimana memandiri Allah, sebagaimana memandiri hu akan Allah, Musa, oleh Nabi Musa, wa nadhara, dan memandang Musa, ilaihi, kepada Allah. Ujar orang Yahudi, Nabi Musa tu melihat lawan Allah. Faqala, maka berkata Nabi kita, lam yanzur Musa, tidak melihat Musa, ilallah, kepada Allah. Ujar Nabi kita, Musa kada melihat lawan Allah Ta'ala. Musa kada melihat Allah Ta'ala. Nang pernah melihat Allah Ta'ala ini Rasulullah aja. Sebelum di surga, amun di surga karena berataan orang beriman karena melihat lawan Allah. Fanazala, maka turunlah ayat, wa ma kana li basyarin ay yukallimahullahu illa wahyan aw min wara'i hijabin. Wa ma kana li basyarin, tidaklah bagi seseorang manusia, ayyukallimahullahu, bahwa memandiri akan dia oleh Allah, illa wahyan, kecuali wahyu, au min wara'i hijabin, atau dari belakang hijab, au yursila rasula, atau mautus Allah akan utusan, fayuhiya biiznihi ma yasha, maka mewahyukan Allah dengan izinnya, ma yasha'u, sesuatu yang dia kehendaki. Qala Suhaimi fi tafsir dzalik, berkata Imam Suhaimi pada tafsir yang demikian itu, ma sahha li basyarin, tidaklah sah bagi seseorang manusia, ayyukallimahullahu, bahwa memandiri akan dia oleh Allah, illa ayyuhiya ilaihi wahya, kecuali bahwa mewahyukan Allah kepada si manusia akan wahyu. Ai kalaman khafiyya, kalam yang tersembunyi, yudraku, yang diperdapati, bisur'atin, dengan cepat. Kama sami'a Ibrahimu fil manam, sebagaimana mendengar Ibrahim pada tidur sidin, annallaha ya'muruka, bahwa Allah menyuruh engkau, bidzabhi waladika, dengan menyembelih anak engkau. Wa kama ulhimat, sebagaimana ulhimat, diilhamkan, ummu Musa, ibunya Nabi Musa, an taqdhifahu, bahwa melontarkan dia, ibunya Nabi Musa, hu, akan Nabi Musa, fil bahri, di laut. Jadi Nabi Musa itu segera selamat, jangan disumbalih Firaun, timbai ke laut. Au min wara'i hijabin, atau dari belakang hijab. Au ayyursila rasula, bahwa mautus Allah akan utusan. Siapa utusannya? Malakan Jibrila, malaikat Jibril. Fayukallimu, maka memandirilah Jibril, ar-rasula, akan rasul, al-mursala ilaih, yang diutus Jibril ilaih, kepada itu rasul, bi amri rabbih, dengan perintah Tuhan, ma yasha, sesuatu yang menghendaki Tuhan. Apa nang dikehendaki Tuhan? Wahyunya disampaikan kepada si nabi itu. Jibril nang diutus, Jibril nang diutus kepada sang nabi itu. Far'un, ai hadza far'un. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Apa jarnya? Apa jarnya apa? Ha. Ha, napa jarnya? As-salisu kah? Ha. Ha? Fal ismu yu'rafu bil khafdhi wat tanwini wa dukhulil alifi wal lami wa hurufil khafdhi. Wa hiya min wa ila wa an wa ala wa fi. Fal ismu, maka bermula isim, yu'rafu, dikenal. Yu'rafu, dikenal akan dia isim. Damir yu'rafu huwa. Itu jadi naibul fa'il, kembalinya kepada ismu. Fal ismu, maka bermula isim. Jadi mubtada dah. Maka bermula isim yu'rafu, dikenal akan isim, bil khafdhi, dengan baris di bawah. Dengan baris di bawah. Wat tanwini, dan dengan tanwin. Jadi nang mau betanwin tu isim aja. Amun kada betanwin, kaya fi'il tu. Maulah betanwin, pa'alan, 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 pa'alun, maulah. Maulah. Jadi nang mau betanwin tu isim aja. Fi'il kada mau betanwin, huruf kada mau betanwin. Wa dukhulil alifi wal lami, dan masuk alif dan lam. Nang mau baalif lam tu isim aja. Rajulun, ar-rajulu. Nah. Ghulamun, al-ghulamu. Ismun, al-ismu. Jadi nang mau baalif lam tu isim aja. Wa hurufil khafdi, dan masuk huruf khafat. Masuk huruf khafat. Huruf khafat apa? Ya, huruf jar kita menyambat. Huruf jar. Huruf nang membikin kalimat sesudahnya itu baris di bawah. Yakni menghendaki musannif annal isma, bahwasanya isim, yatamayyazu, terbeda, terbeda dia isim, anil fi'li, daripada fi'il, wal harfi, dan dari huruf, bil khafdi, dengan baris di bawah. Nahwu, contohnya, marartu bi Zaidin. Lewat aku bi Zaidin, dengan Zaid. Zaidin. Zaidin isim. Kanapa mati isim? Karena inya baris di bawah Zaidin. Itu alamatnya tuh. Wa ghulami Zaidin. Dan marartu bi Zaidin, lewat aku dengan si Zaid, wa ghulami Zaidin, dan lewat aku dengan budaknya si Zaid. Ghulami Zaidin isim. Kanapa? Karena ghulami baris di bawah, Zaidin baris di bawah jua. Fa Zaidin, maka bermula lafaz Zaidin. Jadi kita membaca waktu jadi mubtada, jadi mubtada fa Zaidin tu, tapi kanapa baris, kanapa kada dibaca fa Zaidun? Mangisahakan. Nah, berarti aku maarti tadi, fa Zaidin, maka bermula lafaz Zaidin, maka bermula kalimat Zaidin. Nah, itu makanya maarti ini mengisahakan kalimat nang di atas, Pak. Fa Zaidin, maka bermula kalimat Zaidin. Al-majruru, yang dijarkan. Jadi baca majruru. Karena majruru itu jadi sifat atau naat kepada Zaidin. Zaidin tadi jadi mubtada, tapi mana rafa'nya? Baris di depannya napa? Mana, kanapa dibaca Zaidin? Nah, itu rafa' nang ditakdirkan pada akhir kalimatnya, ditakdirakan haja rafa'nya. Kanapa? Mana'a min zuhuriha ala sabilil hikayah. Karena ini mangisahakan, mangisahakan. Ngaran mangisahakan tu jangan dirubah-rubah kisah urang. Apalagi dilebihi, ditambahi, jangan. Fa Zaidin, maka bermula kalimat Zaidin, al-majruru, yang dijarkan, bil ba'i, dengan huruf ba. Wa ghulami, dan bermula lafaz ghulami jua. Ghulami ini ataf kepada Zaidin. Zaidin mubtada, maka ghulami itu mubtada jua. Zaidin rafa', maka ghulami ini pun mahalnya rafa' jua. Tapi kenapa dibaca ghulami? Mangisahakan nang di atas tadi. Marartu bi Zaidin wa ghulami Zaidin. Jadi kita baca ai nang kaya di atas tadi jua. Fa Zaidin, maka bermula kalimat Zaidin, al-majruru, yang dijarkan, bil ba'i, dengan ba, wa ghulami, dan kalimat ghulami. Dua nitu nah. Dua nitu nah. Marartu bi Zaidin wa ghulami Zaidin, kalimat Zaidin, kalimat ghulami, ismani, yaitu isim keduanya. Nah, ismani jadi habar mubtada daripada Zaidin tadi. Ismani yaitu isim keduanya. Mana alamat isimnya? Tanda isimnya napa? Liwujudil khafdi, karena adanya baris di bawah. Wat tanwini, dan karena adanya tanwin. Nah, itu tandanya. Nahwu Zaidin, liwujudil khafdi, inggih situ. Liwujudil khafdi, karena adanya khafat baris di bawah titik, inggih situ. Kemudian, annal isma yatamayyazu anil fi'li wal harfi bit tanwini, atapnya kepada bil khafdi, wat tanwini. Di sini bahasa pulang kisahnya atap kepada bil khafdi di atas. Jadi di atas tadi napa tadi? Annal isma yatamayyazu anil fi'li wal harfi bil khafdi. Sudah. Isim terbeda daripada fi'il dan huruf bil khafdi, dengan baris di bawah. Itu satu. Kemudian lagi, annal isma yatamayyazu anil fi'li wal harfi bit tanwini, dengan tanwin. Nah, itu takdir bacaannya. Wat tanwini. Wat tanwini ini atap kepada bil khafdi di atas. Bahwasanya isim terbeda daripada fi'il dan huruf bit tanwini, dengan tanwin, dengan adanya tanwin. Nahwu Zaidin wa rajulin. Seumpama Zaidin wa rajulin. Zaidin isim. Kanapa mati isim? Karena ada tanwin. Wa rajulin isim. Kanapa mati isim? Karena adanya tanwin. Fa Zaidin. Nah, itu pulang membaca, mengisahakan Zaid nang di atas. Jadi jangan kita rubah-rubah. Fa Zaidin wa rajulin. Maka bermula kalimat Zaidin wa rajulin, dan kalimat rajulin. Kullun minhuma bermula. Nah, jadi mubtada kedua, kullun minhuma, bermula tiap-tiap, minhuma, dari keduanya, lapas Zaidin dan rajulin, ismun, yaitu isim. Nah, ini tetap. Jadi kullun mubtada kedua. Ismun habar dari mubtada nang kedua nang ini. Jumlah mubtada kedua dan habarnya menjadi habar daripada mubtada pertama. Nah, ini contoh, Zaidun qaimun abuhu. Zaidun abuhu qaimun. Zaidun abuhu qaimun. Bermula si Zaid, abuhu, bermula abahnya Zaid, qaimun, yaitu berdiri. Zaidun mubtada. Abuhu mubtada kedua. Qaimun habarnya. Jumlah mubtada kedua dan habarnya menjadi habar bagi mubtada pertama. Nah, gitu. Sekira buhan ikam minandui, jadi aku ni kada manakuni dahulu minandui. Nah, itu ikam baca kitab tu bila ikam didalami nyaman baca kitab tu bila mangarti. Fa Zaidin wa rajulin, maka bermula kalimat Zaidin dan kalimat rajulin. Itu jadi mubtada pertama tuh. Kullun minhuma, bermula tiap-tiap dari keduanya. Ismun, yaitu isim. Kanapa mati isim? Alasannya kanapa? Liwujudit tanwini, karena adanya tanwin, fihi, pada tiap-tiap dari keduanya. Fihi, padanya, nya, hi damir nya ni nih kembali kepada kullun minhuma. Fihi, padanya, nya napa? Nya kembali kepada kullun minhuma. Liwujudi tanwini fihi ay fi kullin minhuma. Caka ditimbulakan tuh. Jadi hi-nya ini kembali pada kul. Liwujudi tanwini, karena adanya tanwin, fihi, padanya, padanya napa? Fi kullin minhuma, pada tiap-tiap daripada kalimat Zaidin dan kalimat rajulin. Wa tanwinu, bermula tanwin. Nunun, yaitu nun. Sakinatun, yang mati nunnya. Zaidin, ada kada nunnya? Ada kalo? Rajulin, ada kada nunnya? Ada dalam bacaannya, dalam sebutannya. Jadi tanwin itu nunun sakinatun, nun nang mati. Talhaqu, yang menghubungi itu nun, al-akhira, akan akhir. Ada ja di akhir haja. Amun nun nang bebaris, kada di akhir gin mau aja. Tapi kalau tanwin itu nun mati, talhaqul akhira, yang menghubungi akan akhir, akan akhir kalimat. Lafzan, pada lafaznya haja ada. Lafzan, pada lafaz, pada tuturan, pada ucapan. Jadi tanwin itu nun mati nang ada di akhir kalimat, tapi adanya itu pada penuturan haja. Lafzan, pada penuturan, pada pengucapan. Itu kan belum ada anak. La khattan, tidak pada tulisan. La khattan, tidak pada tulisan. Tulisannya kadada. Tadi kita membaca napa? Zaidun. Ada kada nunnya pada pengucapan kita? Ada kada nun mati? Zaidun. Ada kada nun mati situ pada penuturan kita waktu kita maucap Zaidun? Ada kada nunnya? Ada kada? Ada pada pengucapannya haja. Tapi ketika ditulis, ada lah nun mati di situ? Ada. Nah, itu. Nah, jadi tanwin itu merupakan tanda alamat isim. Hanya isim nang mau batanwin. Lain pada isim kada mau batanwin. Kemudian wa dukhulul alif wal lam. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin.